Horas, Salam, salam sejahtera di hita salukna damang dainang, na inolong nga di bagasan Tuhan Yesus. Dami ni dibata na totong madongani, mga ramoti ngulumuna, di dia pihamuna maringana. Di bagasa tikyon, na yung tayunot tahata ni dibata, la jumuluma marsada ni rohi tamartangya kita. Dibata Jehovah dibata amanami, nami tadda barhiti-hiti Yesus Kristus. Muli ati usobaruhan nami tuho ali Tuhan. Disudia dengan dibasam atau tondilihaw untuk bagasang ulo nami. Ibagasa tikyon ng marsaur kami dotto marhiti-hiti hatam. Ajari kami sa mga tusi datam. Dibagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Damang dainang hatani dibata nasa orto hita. Dia pala partikinon diene may san buku ni si Markus. Bindu sa pulutolu mamuka may sa naesada. Masuk sa tuay walu. Rapta jahama o mahatani Tuhan. Laho tumadikon bagas joroy ni nasahal asisyan na mamadok ibana. Bereng ma guru nami. Uliniak ka batuan do tongam niak ka jabon. Alenin na Jesus mamadok ibana. Didahodo jabu akan nabulonon. Dan pasobon nanggo dua batu martindi-tindi naso gargaro. Dungi ujuhudul ibana di dolok jetun. Todokon joroi puli ma disukun si Petrus, Jakobus, si Yohanes, do Andreas ibana. Pawama tuhami adiga ma masai. Jaladia matadana. Pabua nasonggo ma salunay. Jaladia tau Yesus ma tunasida songonon. Jaga mahamu. So tung dililuh kalak kamu. Alado na rosogot manulu guarhu akan namado audoi gabetro malilu baino nasida. Asamolo dibegi hamu barita nyakka hamu suon. Rodigaor ni namar musu. Unak kamu tarsonggot. Dang tarbain somasa akai. Alay dan idope ujungna. Ay nahehe dosogot bangso maralo bangso. Harajaon maralon harajaon. Masa ma nang lalo marluat-luat. Masa manang haleon. Parmula ni pabebeon na doi. Ido sa. Damang dainang nenulunga di bagasan Yesus Kristus. Sa halap bisikawang na marguar si Stephen Hawking. Di patu pa iba na masa da penelitian meneliti sa dililing umur ni matanyari. Dido ibana ma di bagasan pa penelitian na parpudi di ibana. Umur ni matanyari kurang lebih 100 tahun na ini ibana. Dung di boto ibana merhiti-hiti penelitian na taring umur ni matanyari. Adong mabir ni roha. Bobo sa may ibana. Jala gudang do jolma na porsia tu penelitian di bana. Gudang do jolma nagabi mabia. Jalalas gudang do akan namora. Para diho diri na hati boha. Molo sudah nama portibion. Berarti di dia maingan aku. Di parade makainganan. Na hubar menurut na buy paloh ni pana. Bahkan gudang dojel mana bangga to Stephen Hawking. Damang dinang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Suku-suku na nang sukunota bagas teruhatta. Do mabek kita kagum. Gudang dojel makagum ala ni jabatan. Ala ni hamoraon. Ala ni hapistaran. Dua kala na asing. Di bagasan terpu jamita. Na satu hita dia pala partikeno. Songo dia sisya ni Jesus. Nasida kagum. Nasida longang. Jala bangga. Mamereng bagas joro ni di bata na dong di Jerusalem. Bagas joroi. Jong do didokon akapade bisuk pada na baru
di dolok Moria. Sian batu na dumingga do jongjong do senaka sere. Ana na bangga na sida jala bagas joroi gabe songon identitas ni bangsa Yahudi. Di patuduhan si Sian di Yesus maka bagan ngai maradok po Yesus. Didok ma bereng ma guru nami uliniak ka batuan do tongam nyakka jabo. Tongam do batui jongjong bagas joroi. Alai ahado alus ni Yesus taring tu suku-suku di sesanai. Di Yesus mangalusi nama rasing toro ada kesesana. Di Yesus dang pasobon nanggo dua batu marti ditidi naso gargarona. Amang inang dan longa di bagasan Yesus Kristus. Buhado perasata. Molopola sesuatu yang kita kagumin. Ternyata bagi orang lain itu dianggap sebelah mata. Tidak ada apa-apanya. Tentu kita bertanya, kenapa sih? Ibaratnya semua orang kagum mau anggota dewan toh. Semua orang kagum menjadi pemimpin, bupati dan lain sebagainya. Ale mau dong salah mendokot. Ada mermusi dan dengan. Mungkin gabi gue di suku-suku tak puasa. Ada apa? Kenapa? Itu na pinatuduhon niya kasi seni Yesus. Dung didokot Tuhan Yesus songoni longang manasida tarjol nasida. Ternyata selama ini apa yang mereka banggakan, identitas mereka, yaitu bait Allah yang berada di Yerusalem itu tidak ada apa-apanya bagi Tuhan. Bagi orang Yahudi itu sudah wow, sudah luar biasa. Tetapi bagi Tuhan tidak. Bahkan bagi Tuhan itu tidak ada lebih daripada bangunan yang lain. Maka ketika ada penghakiman datang, ketika ada kehancuran datang, ketika ada penderitaan datang, maka semua itu akan dilululantahkan, diratakan. Dan dipasobu nanggoi masada batu marti ditindi. Alani hobar padohan di Yesus sima. Pola suku-suku rohanya kasih siana. Gabedo ko nasidam adi gamay roh alit Tuhan nami. Di bagasan ayat papaton pabuah matuhami adi gamamasay jaladia matadana pabuah nasonggo masaluh. Ketika Tuhan mengatakan bahwa itu akan dihancurkan di suku nasi adi gama. Ale ahadolus ni Yesus. Dang di pabuah Yesus sa di hari tikina ro parhumani. Dang di pabuah Yesus ibaratna adiga tanggalna. Ad tahun sadia. Nampe gudang akajon mapamalo-maloson narion. Aka ahli nujum. Aka si boto surat karena asing mendokosan on nama. Sama Stephen Hawking nakaningan. Saras tahun na nama. Dan di pabuah Yesus. Ale ahad na di pabuah ni Yesus. Na di pabuah Yesus narumiko siya ni. Ternyata yang terpenting bagi Tuhan bukan soal tanggalnya, kapan datangnya. Tetapi tanda-tandanya dan bagaimana mereka mempersiapkan diri untuk menjamu kedatangan itu. Alinima dako Yesus di bagasan ayat napa 5 honi. Jala dia tahu Yesus matu nasida. Jaga mahamu sotung dililuh kala kamu. Waspadalah supaya kamu jangan disesatkan. Inilah tandanya. Maka tandana moloro nama paruhuman songon na di warihon di Tuhan Yesus. Ahamay do Tuhan Yesus. Ay lado naro manuluk guarhu. Akan nama dok audo i gabetrok ma lilu bano nasida. Tadana parjoli ko Yesus berarti neko jongjong nama aka panuriang pergakak. Bahkan nasi akan mengatakan bahwa Tuhan, bahwa dia adalah Tuhan. Nah padua doko Tuhan Yesus ikut terjadi maha musuh. Namar musuh, akan nama raleale marmusuh. Akan nama ramarangi marmusuh. Akan nama rama dok marina marmusuh. Dok karena asik. Bahkan idok Tuhan Yesus unang tarsonggok disi. Jialah idok demu senang. Naru masugut bangso maralo bangso. Terjadi perporangan. Haraja maralo harajaon. Jala lalu marluat-luat. Bahkan na parpudi ko Tuhan Yesus.
ale dak idope saluhuna permulaan dope hudia nenolonga di bagasan Yesus Kristus buhado tutu nangoluta gudak kita sarupa do tu pamikirion niak kasih ni Yesus bangga akan segala sesuatu gudang do jolma bangga mamereng ima bagas joro molo uli ale dang bangga mamereng bagas joro na orang uli ale parsauran na uli. Kehidupan kita sering sekali masih hanya sebatas mengagumi. Alai bohado imahara deni rohatta. Diari na perpudion molotum pero ima paruhuman na perpudi na neng buano ni dibata. Tutong-tongan di pertibion. Bagaimana ketika bangunan-bangunan rumah ini akan Tuhan rontokkan. Baik Allah akan Tuhan runtuhkan. Bagaimana kita mempersiapkan diri untuk semuanya itu? Na parjulo sahal ko Tuhan Yesus jaga mahamu. Songodido hala Kristen di bagasan parngono si ganu parion majamot to dirina majaga dirina aso nang gabe dililuhon aka parpuda haliluhon. Na parjulo ikon togudo ha porset na makaporsi Yesus. Artinya seperti apa? Nang peguda aka parpuda haliluhon ang gununga tugu ha porset na makaporsi Yesus tidak bisa lagi mempengaruhi kehidupan kita. Hatugun ni haporsyaon ikon bahenon dia kajon mana porsya di bagasan parngolona. Songo dia do ima sebuto gua porsya di bagasan parmatagota. Patu pahamuna pamuye tu debata gadup ari. Patu pahamuna marsaur do debata di bagasan ngolumuna. Patu pahamuna majahabibel. Patu pahamuna martangin di bagasan ngolumuna. Ada orang semangudut ya kaulak kamuna. Oma salah satu nekun ulahonot tadi bagasan haporsyat tadi bagasan ngolu sigano paryo. Talu mobi di bagasan ari-ari na parpudio. Nasa jolma na patupahon parsauran na denggan do di bata. Dunganan ni di bata do ibana mamulsa ka ari-ari na. Oma na parjo. Na paduahon damang denang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. So naidok kun Tuhan Yesus Kristus jaga mahamuna unang dililuhok kamuna. Gudang do senaro na manginang so nakasih sa ni Yesus lilu ala ni hamoral. Karena dia kagum akan kekayaan, dia kagum akan jabatan, maka semuanya itu bisa menyesatkannya. Harta, jabatan, tahta, semuanya bisa menyesatkan orang percaya. Tetapi orang yang benar-benar percaya kepada Tuhan, harta, jabatan, dan tahta, dia akan peruntukkan untuk kemuliaan nama Tuhan. Maka firman ini mau mengajarkan kepada kita bagaimana setiap orang yang percaya dalam menantikan kedatangan Tuhan ke dunia ini yang kedua kali, dia tidak lagi mengagumi yang namanya jabatan, dia tidak lagi mengagumi yang namanya kekayaan, tetapi dia ketika Tuhan percayakan jabatan dan kekayaan kepadanya, menjadikan semuanya itu alat dia untuk mempersembahkan hidupnya kepada Tuhan. Akasisian ni Yesus kagum donasida mamereng akka bagas joroi. Alai dang mari polai dedupan di debata. Tuhan tidak akan pernah kagum melihat kekayaanmu. Tuhan tidak pernah kagum melihat akan hebatnya jabatanmu. Tetapi Tuhan akan kagum ketika engkau beriman penuh kepada Tuhan sekalipun banyak tantangan. Alini aku Tuhan Yesus Kristus. Lului hamu nama arta di Banua Gica. Dan nagabe doko Tuhan Yesus Kristus. Dan rekod mengalui arta na di Portibion. Ale jujut julma. Ala dina mengalui aka arta na di Portibion. Mago parsaura do di patah. Ale anggo hita manginang. Dang besongoni di bagasan parang. Na patuluhon jalan na parpudi sahali songo dia do na porsiat tuado pani di basa boy majagahot dirina asaw nang dililuhon na parpudi sahali imana mangulahon haporsyaon na di bagasan ngulu na sigano pare. Bapak Ibu yang Tuhan kasih, banyak dari kita dalam kehidupan ini kita sudah tahu ibaratnya dia do nadinggan do na salah. Ale jujur do pihita dang berpihak tu akan nadinggan. Tetapi
di dalam penantian ini, ketika Yesus memberikan sebuah jawaban yang harus dipikirkan oleh para murid, debatan yang mendogiuk kita, asa totong mangulan haporsya di bagasan paranglota. Alini manedoko Tuhan Yesus Kristus, molo masa be akasi songoni sotung tarsonggot tamu. Molo masa be aka perporangan. Gudang do jolma alana tahutan di bagasan paranglona. Gabe dan di bawah iman mangulan kena dekan. Ale di pengut Tuhan Yesus kita. Di bagasan ayat pitui, asa molo di begi hamu barita nyaka hamu sunro di gaur ni namar musuh, una kamu tersongkot. Artinya seperti apa? Orang yang percaya ketika dia mendengarkan ibaratnya penderitaan di dalam kehidupannya, dia tidak menjadi kehilangan iman. Alini kota ulah hundu haporsya mangulan haporsya di bagasan parngoluon. Ido hataridaan ni jolma nang rade imana paimai mahon Tuhan Yesus Kristus roto tonga-tonga di portibio. Amang inang molo tapi kiri di bagasan parngolono memang gudang do jolma dang rade do peman omuna moharono di Tuhan. Dibering mana kana masa tersonggot ibana. Alai molo hitang majamot terdirita. Nunga porsi itu Tuhan. Nang tersonggot bihita tu saluh. Dapat puri sehali damang dainang adong ma 10 halak na marbaju. Nasida rak pulia, nasida rak martanyang, nasida rak karejo. Dung say halaki na 10 halakon kuliah karejo ma halaki sudina. 5 halak karejo ma ni ma di perbanka. Hasil mana sida sukses. Gudang kartana. Alai parumah tangga dinasida kurang deka. Alai na 5 halak naik. Gabi petani ma nasida. Tisa detikki marpungu ma na 10 halako. Na 5 halak na karejo dibengi ro dengan mobil mewah dengan anak-anaknya tanpa suami. Alai na 5 halak naik rona sida marangkot do ima suamina. Na 5 halak na mamoraon dengan gaya fashion yang luar biasa. Di sadatiki di bereng nator ma adong ma pelayan naro ima melayani halaki na 10. Isuku ma isuku ni ma namorom ma nang suksesor sahala sekali lagi madukon. Menurutmu parngulun na dia do na digil ho siap kami na 10. Kami na 10 ni mana mardongan ini. Roma pelayani au mangingit to songon nasida. Puasa. Tersonggok manasida. Na 5 lakon. Puasa. Apakah kau bekerja di sini bukan mencari uang? Ya saya mencari uang. Apakah kau bekerja tidak ingin kaya? Ya saya ingin kaya. Ali medok ko di ma pelayan. Ido imana. Ternyata setelah saya lihat kalian yang bersepuluh yang bersahabat, saya lebih adem melihat mereka berlima yang punya keluarga lengkap sekalipun mereka susah. Damang dainang nelongan di bagasan Yesus Kristus. Jejet tita songoni di bagasan parngolo. Nah dia do dipilih tamuna di bagasan ngolumuna. Mamora do di bagasan Portibion, alai mago tua di bagasan parumah tanggaon, manang martua hamuna di bagasan rumah tangga muna, nang pe dang mamura. Pilih tamu nama sonare mangina, alai ingot tamu nama, debata akan memperhitungkan apa yang menjadi pilihanmu. Tuhan tidak akan pernah membiarkanmu hidup dengan pilihanmu dengan sesukamu. Tetapi Tuhan akan memperhitungkan setiap pilihanmu dan Tuhan akan menghitung itu apa engkau benar atau tidak. Ingat tamu nama manginang diari na perpudion masa makan sona masa alai narumikot diala Kristen dihita saluhna nang pemasai alai anggu hita ikot totong do merdebataho Yesus Kristus. Jaga mahamuna unang dililun hamurak kamuna unang dililun hagabiok kamuna unang dililun hasangabok kamuna. Ale jaga mahamuna
patugun haporsya muna makaporsay Tuhan. Amen martanya kita. Muliate Tuhan upasa rohanami Tuho. Didinggan ni basam na kami tangihon dia pala partikyanon. Tuhan ajari mahami tutu asa totong majaga diri nami asa nang dililuhon aka portibiok kami. Ajari mahami asa totong manada sa lomo ni roham. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Tuhan mamasu-masu kita.